Дорогие наши друзья, вот и наступил 2021 год. Нам всем известно, что 2021 год объявлен годом здоровья. И также нам всем известно, что наши врачи и медработники были и есть на передовом. И сегодня нами было принято решение сделать подарок нашим дорогим и уважаемым врачам и медицинским работникам. Саҥа сылга биһи театрбыт үлэтин салгыы ыытар. Ол курдук камернай саалабытыгар спектакльлэр, кэнсиэртэр буолуохтара. Ону кытта тохсунньу уһэттис күнүгэр үс чааска үрүҥ халааттаах аанньалларбытыгар анаан «Махталы кытта» диэн үтүө-мааны концерткэ ыҥырабыт. Бу концерпит камернай саалабытыгар уонна YouTube каналбытыгар буолуоҕа.